Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Dimans le 30 Zanvye. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lakonpannyen avoka Cobra and Kim in dir ki zot pou kontinyen prepar defans zot kliyan kont bann sarz ki annan kont li dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Minis pour Transpor Anthony Derjacques ki vwar progre serten proze semen, enkli en trwazyenm lane ki pe konstri Roche Caiman. Komisyon Reveni Sesel i ase satisfe avek partisipasyon ki in gannyen dan son progranm Tax Amnesty ki'n terminen Desanm lannen pase, kot in kapab anmas 167.1 milyon roupi e redwir 297.7 milyon roupi lo son det total. Nou vwar bilten an detay aprezan. Sa lekip legal etranze pour enn bann akize dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar, Laura Valabhji, Kobre and Kim, in dir zot pou kontinyen prepar defans zot kliyan kont bann sarz ki annan kont li, an esperan ki lakour e lotorite i permet ki zizman i konmanse. Sa lakonpannyen avoka, Kobre and Kim, in dir nou sa dan larepons kestyon ki nou ti anvoy zot par email. Zot dir ki zot kliyan, Laura Valabhji, i reste pozitiv e apre tou pare pour defann son lekor kont sa ki zot in dir i bann fo lakizasyon e ki annan motivasyon politik. I azoute ki zot kliyan i totalman rezet sa bann sarz. Nou ti osi demann zot ki pe arive lefet ki Departman Lanplwa ek Imigrasyon in dir ki napa okenn demann permi travay ki'n ariv kot zot, apard sa enn ki ti'n fer retournen akoz ti mank serten dokiman. E la, zot in dir ki zot pa pe fer okenn komanter lo sa size. E semenn pase, zot ti fer sorti en premye kominike kot zot ti pe fer alegasyon ki Komisyon Anti-Koripsyon konmkwa ki ti'n entimid le de avoka etranze ki ti'n ankour semenn pase pour sa ka 50 milyon dolar. E CCS in rezet sa bann alegasyon. Sa de avoka, Miranda Ching ek Jonathan Hutt, ti'n vin isi pour konmans prosedir pour zot travay avek avoka ladefans, Mukesh ek Laura Valabhji. E dapre sa kominike, ACCS ti'n fer serten alegasyon konmkwa ki sa de avoka ti enplike dan aktivite frod e ki zot ti pe kas lalwa imigrasyon ek lalwa lanplwa. Alegasyon ki sa lakonpannyen in rezete. Le de avoka lakonpannyen Kobre and Kim, Jonathan Hutt ek Miranda Chin, ti ankour Vandredi le 21, akote avoka Seselwa Frank Elizabeth, letan zot kliyan Laura Valabhji ti pe pas ankour an koneksyon avek bann sarz ki annan kont li, blansisaz larzan e koripsyon. E enn dan sa de avoka, Miranda Chin, en avoka sorti Langleter dan lakonpannyen Kobre and Kim, in fini pret serman devan Ziz Lakour Siprenm David Esparon e fer lezot formalite ki sistenm zidisyer i demande pour fer li kapab reprezant son kliyan devan lakour. Apre sa, i ti pou al kontinyen lezot prosedir kot Lanplwa e Imigrasyon pour ganny permisyon pour travay Sesel, GOP, parey lalwa i demande. Ansanm avek Madanm Chin sa zour, ti en dezyenm avoka, en Ameriken, Jonathan Hutt, ki pa ti kapab sermante akoz i pa sorti dan en pei Commonwealth. E la, sa de avoka in akiz Komisyon Anti-Koripsyon pour entimidasyon e pour anmenn fo lakizasyon kont sa avoka Seselwa, Frank Elizabeth, ki ti pe defann sa koup Valabhji, pour fer ki sa avoka i ganny diskalifye. E nou ava rapel ki avoka Frank Elizabeth in sorti dan sa ka, i pe nepli reprezant Mukesh ek Laura Valabhji. Dan sa menm kominike, sa avoka Ameriken Jonathan Hutt in dir ki baze lo sa ki'n vwar ziska prezan, sa ka 50 milyon dolar i kapab ganny dekrir konman en spektak, en ka ki annan motivasyon politik, ki ranpli avek bann fe ki pa korek, prosedir ki'n al mal e al kont prensip de baz prosedir lazistis. Hutt in osi fer alegasyon ki aksyon gouvernman, ziz ek prosekisyon i paret ki zot annan menm motivasyon politik san pran kont rule of law ki lalwa i aplik pour tou dimoun parey. I azoute ki avoka Seselwa ek etranze pe ganny entimide dan en lesey pour fer ki zot kliyan pa ganny akse avek konsey legal. E Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Me De Silva, in dir ki zot severman deplor sa ki'n dir i lesey pour denigre zefor pei pour konbat kont koripsyon e blansisaz larzan. e osi zefor pour gat repitasyon sa komisyon e son bann travayer pour fer ki bann ki'n komet sa bann kalite lofans i reponn kestyon pour sa ki zot in fer. Pour le moman, Laura ek Mukesh Valabhji napa en avoka ki pe defann zot. Vandredi pase an kour, Laura Valabhji, ki en avoka, ti reprezant son lekor, vi ki napa en avoka, e demande ki zot ganny en dele letan rezonnab pour rod avoka pour reprezant zot. Semen Roche Caiman pe agrandi depi kot apartman Pangaea ziska kot larantre Eden Island. Ler travay pou fini, sa semen pou annan trwa lane olye de. Se Lazans Transpor lo Later ki pe fer sa proze. Son sef egzekitif ti anmenn Minis Derjacques, Minis pour Transpor, fer en vizit sa proze. Son vizit ti parmi detrwa lezot ankor kot Minis Derjacques ti ale pour regard bann progre ki sa bann proze ti'n fer. Malgre en letan lour, kot lapli ti pe tonbe detanzaot, Minis Anthony Derjacques ti vizit travay ki pe ganny fer pour agrandi semen Roche Caiman. Teren in fini plati pour fer lespas pour azout en trwazyenm lane lo sa morso semen depi kot ronpwen Eden Island ziska kot apartman Pangaea. Ler sa proze pou konplete, pou annan en lane pour transpor ki pe desann anvil sorti dan sid, en lane pour bann ki pe fer direksyon Providence, e en trwazyenm lane pour servi bann transpor ki pe al kot Intelvision, Capital Trading e lezot landrwa dan sa zanmirant. Sa proze in konmanse an Zanvye, i ekspekte fini dan 2 mwan. Sa i zis premye faz. Apre, SLTA pou regard sa bridge, pou fer li pli elarzi, pou devlop li, e a lavenir pou annan dual carriageway, savedir pou annan kat semen. Selman pour le moman, e ou a trouve dan 2, 3 mwan, apepre 2 mwan, ou ava ganny en trwazyenm lane. Savedir de lane pou desann anvil, e sa i ava fasilit trafik pou monte pou al travay Victoria tou le bomaten, e hopefully a tackle en pe sa bann traffic jam. Me avan ariv Roche Caiman, Minis Derjacques ti'n deza fini vizit trwa lezot proze semen. Premye ti Lentandans, kot en morso semen ti pe degrennen apre ki ti annan gro lapli sa mwan. SLTA in deside ki travay i bezwen ganny fer pour konstri en miray pour anpes sa semen kontinyen degrennen. Sa proze pe al ganny met lo tender dan semenn ki pe vini. Apre nou'n al kot semen Mon Plaisir. Pour 2.5 kilomet semen Mon Plaisir, nou pe fer enlargement, apre nou pe fer resurfacing. Ki nou'n war ki trafik lo sa semen i bokou plis ki oparavan. I annan bokou plis bann zabitan, sa kominote pe agrandi, alor nou le donn zot en keksoz ki bokou pli bon. En trwazyenm vizit ki Minis Derjacques ti fer ti kot konstriksyon en nouvo semen Grand Rivière, Anse Royale. Premye faz sa proze, ki preske konplete, i pou kout apepre 6 milyon roupi. En grant sorti kot O Komiser Lenn. Lot landrwa kot Minis Derjacques ti arete ti Plaisance, kot travay in konmanse pour amelyor semen e lezot fasilite kot ronpwen. Travay ki pe ganny fer i enkli pour agrandi trotwar lo kote semen ki al Les Mamelles, konstri en miray e osi fer en drenaz. I pou osi annan en lot lane ki pou ganny fer sortan kot ronpwen pour al Roche Caiman, ki fer pou annan de ranze semen ki pe al dan sa direksyon. E dernyen landrwa kot Minis ti pase ti pou al regard travay resirfas semen Brillant. Sa proze i selman enn parmi plizyer semen segonder ki SLTA pou refer sirfas sa lannen. I osi annan proze semen lo Praslin e La Digue, me La Digue i riske pran plis letan pour materyalize. La Digue, zot pou war mouvman pour fer sa sewage system dan 4 mwan. E SLTA pou bezwen monitor, pou bezwen advise, pou bezwen monte pour dir zot e pour fer sir ki sa bann semen i ganny fer dan en fason ki byen. Mazorite sa bann proze i ekspekte amelyor mouvman trafik e osi pour donn plis sekirite bann pyeton lo semen. E Minis Derjacques in osi devwal plan ki Minister Transpor ek SCAA i annan pour devlop airport lo zone 21 ki depi airport ziska kot pon Cascade. I ti dir sa swivan son vizit kot airport Pointe Larue, kot i ti ganny met okouran lo progre travay renovasyon lo fasilite kot larantre, larive e depar. Minis Derjacques ti akonpannyen lo son vizit par Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, e ki responsab sa proze, proze, travay ki pe ganny fer, ki enkli lenstalasyon nouvo plafon e fan e met tiles kot landrwa ki napa, i pou amelyor fasad zeneral sa landrwa. Se lakonpannyen konstriksyon Harry Builders ki'n ganny kontra pour sa proze ki pe kout 7.7 milyon roupi. Minis Derjacques i dir ki i satisfe avek travay renovasyon ki pe ganny fer, en proze ki ekspekte konplete lafen Zilyet sa lannen. SCAA pe renovate airport, pa sa gran renovation ki nou ekspekte, akoz nou'n fini met en proposal devan Cabinet pour gete si Cabinet pou approve pour nou refer airport, extend airport lo Zone 21. Zis apre Zone 20, kot bann travayer, i annan bann dormitwar pour bann travayer la, kot parking bann jets la. Zone 21 i kontinyen la, ziska kot sa semen kot ou antre pour antre dan por Cascade. Ok, i en landrwa ki annan apepre 20 arpan. E nou annan lide premyerman pour tir sa fuel farm SEPEC kot i ete, pour met li dan bout Zone 21. Dezyenm, nou anvi increase sa parking space pour bann general aviation, bann jets, pour fer li bokou pli gran, akoz nou ankonbre. I annan bokou avyon pe vin Sesel konmela. Par egzanp, le 28 sa mwan la, nou pou annan bann charter sorti Bulgaria. Savedir nou pou annan avyon ankor. Apre, apepre dan le 20 Me, nou pou annan Flynas ki sorti Saudi Arabia, ki kapab konmans zot bann scheduled flights to Seychelles. Nou'n sorti apepre sis airlines ki ti pe vin Sesel zis apre COVID. La nou annan apepre 13 a 14 airlines ki pe vin Sesel. Alor, i annan bokou plis aktivite e nou bezwen bokou plis parking. An plis ki sa, nou pe mazin fer airport hotel. Apre nou pe mazin fer en marina avek en ferry passenger service pour bann touris ek Seselwa ki anvi vin kot airport area e al direk Praslin ek La Digue. Stasyon kot ITC Transpor i ekspekte ganny bann lekipman ki pli modern dan son zefor pour donn en pli bon servis ki pou lo nivo enternasyonal. Se Departman Transpor ki'n dir sa dan konferans lapres ki'n fer pli boner sa semenn. Sa departman ti osi eksplike akoz parfwa bann trou dan semen i tarde ganny aranze. Afors ki en transpor i roul lo semen ki son sirfas in ganny andomaze, sa transpor li menm pou sibir serten domaz. Bokou drayver i konplent ki semen i kas zot transpor e demande akoz lotorite pa fer nanryen. Parey nou get dan sid, oubyen bann landrwa kot i annan sa 33 kV ki elektrisite in pase, ok, sa i en schedule ki SLTA i travay lo la. Me problenm ki nou pe gannyen se ki letan bann la fini pas kab, oubyen teste sa bann kab. Prezan sa teste ki vin en issue pour nou akoz swa zot bezwen refouye pour zot aranz bann kab ki pa pe konekte. E therefore, SLTA pa kapab tro zis antre, apre, akoz demen dir pour dir, gete, fek pas koltar la, i pe rekouse, i government taxpayers money, dot, dot, dot. Me selman sa i en schedule ki SLTA pe travay lo la. I annan speed bump osi, nou konnen pour dir i annan bann dimoun ki abiz en pe, sa ou ava dir, i annan bann dimoun ki fer vites, vwala, parfwa i annan bann speed bump ki ganny mete. Me i annan serten transpor ki ou santi letan ou'n asiz de trwa dimoun ladan, letan ou pe pas lo bann speed bump, konmsi ou pas lo koray dan kannal, kouran la. Speed bump, pour le moman, nou pe met li raised crossing. I annan bokou, pour zot lenformasyon, i annan bokou request ki pe vini akoz i annan dimoun i krwar ki speed bump ki pou rezoud son problenm. Non. I annan lezot calming measures ki nou kapab antre. So, ki nou pe fer, se ki i annan bann drayver ki pe fer vites. So, nou pe liaise avek lapolis pour kapab enforce li par speed check. Akoz menm lo en landrwa 40 kilomet, akoz nou pa kapab zis met speed bump partou. Akoz nou bezwen asire ki nou annan letan emergency, kot olye al tenny lavi oubyen lanbilans anmenn ou byen, ou war, i pou vin en fatal demen. Touzour dan sa konferans lapres, Msye Denis ti osi dir ki stasyon ki teste transpor i ekspekte amelyor servis ki donnen par servi bann lekipman ki pli modern. E ler stasyon lo Zil Eve, Praslin i pare, li osi i pou ekipe avek sa bann menm sistenm. Ankor, stasyon ki teste transpor i ekspekte vin lo en standar enternasyonal. E zis pour note, landrwa kot stasyon pou ete lo Praslin pou osi servi par bann enstrikter ki montre dray. E bann lekipman ki nou pe purchase, son quality i ladan. Nou pe vin avek en trwazyenm lane. Nou pe fer prosedir pour nou gannyen. E li sa enn ki pe vini la, i pou pran pti transpor, ok? E i pou pli modern ki sa ki nou annan la. An prensip, letan ou gete, nou kapab fer ogmant diferan kalite tes osi. Par egzanp, si en dimoun i dir koumsa i le fer tes speed, sa osi nou kapab fer, ek sa ki nou pe anmennen. Lezot servis ki Departman Transpor i dir kliyan i ekspekte gannyen kot stasyon ki teste transpor i en fason pour bookte zot apwentman atraver internet pour fer sir ki zot ganny en apwentman en mwan davans. E pour montre ki en transpor in ganny teste, i pou byento annan en sticker ki pou mete lo transpor. Komisyon Reveni Sesel pe ankouraz larestan biznes ouswa endividi ki pa ankor pey zot taks pour fer li, menm si progranm Amnesty in terminen. Sa progranm ti termin an Desanm lannen pase e sa komisyon in kapab anmas 167.1 milyon roupi e osi retir 297.7 milyon roupi lo son det total. Sa i lavaler sa bann konsesyon ki'n donn bann dimoun ki'n partisip dan sa progranm. Progranm Tax Amnesty ti ganny entrodwir an 2021, i ti komanse an Zilyet e i ti ale ziska le 31 Desanm. Sa ti an gro en peryod gras kot bann biznes ouswa endividi ki ti annan aryeraz ti kapab vin devan e pey sa ki zot drwa, kot zot ti osi ganny en rediksyon lo penalti e lentere ki'n akimile lo bann taks ki pa'n peye ouswa deklarasyon ki pa'n ganny fer pour en peryod letan. An se ki konsern bann deklarasyon, okour sa progranm in annan 3088 deklarasyon bann tranzaksyon, sa ki apel returns, ki'n ganny soumet, e sa lo kote taks biznes. Pour bann endividi ki pey taks, in annan 1795 soumisyon ki'n ganny fer. Lo kote VAT, in annan 754 soumisyon e 60 kliyan in vin devan pour rektifye serten lenformasyon ki zot ti'n mal deklare avan. Ti osi annan biznes ki pa ti'n deza anrezistre, menm si zot ti aktiv. La, in annan 52 lanrezistreman ki'n ganny fer. Sa i bann biznes ki serten ti'n date depi avan 2019 e zot osi zot in fer peyman ki zot ti devret. Letan i ariv lo kote bann det, 3263 dimoun ti ganny kontakte pour vin pey sa ki zot drwa. Ladan zis 1344 ki ti'n vin devan pour fer li. Okour sa progranm Amnesty ki'n ale pour 6 mwan, SRC in kapab anmas li 145.8 milyon roupi atraver taks primer. Vi ki sa bann dimoun in fer peyman an retar, SRC ti osi sarz en lentere, kot la in anmas 21.2 milyon roupi, ki fer ki an zeneral, SRC in kolekte anviron 167.1 milyon roupi avek bann dimoun ki'n vin devan. Bi sa progranm ti pour tir penalti e redwir lentere lo sa bann dimoun ki annan aryeraz. E lo sa kote, SRC in kapab redwir 297.7 milyon roupi lo son det an zeneral atraver sa bann konsesyon. Sa i 38.8 milyon roupi lo lentere e 91.7 milyon roupi lo kote penalti. La sa det in redwir by 297.7. In donn nou en lavantaz. Me selman lo lot kote, nou annan nou bann nouvo det ki'n antre pour lannen 2021 osi, ki prezan, konmansman 2021, as and when zot antre, enforcement i rekouver. Kekfwa at this point, mon ava dir pour dir i annan en bon pe sa bann det ki sa bann dimoun in profit dan amnesty osi. Kantmenm zot bann nouvo det, zot in profit dan amnesty pour zot fer zot bann peyman, pour zot osi benefisye. Me selman, pour le moman, i 1.1 bilyon. So, sa travay sa osi i ongoing konmsi. Sa progranm in osi ganny promouvwar atraver bann aktivite kot zofisye SRC in al ver piblik, kot zot ti met an plas bann kiosk kot piblik ti kapab fer peyman e ranpli form deklarasyon. Bokou dimoun ti dir ki zot ti'n ganny retar pour fer peyman akoz COVID-19. Nou annan kliyan ki nepli aktiv, ki pa pe fer biznes, i ankor aktiv lo nou sistenm, kot zot dir zot pa pe fer biznes akoz zot bezwen vin kot SRC, zot napa nanryen pour peye, oubyen zot kapab, zot kontinyelman annan zot license, zot pa pe operational pour en peryod letan, me selman kekfwa zot pou kontinyen, zot dir zot napa larzan. So why should we, akoz nou bezwen vin kot SRC, kot zot pa pe konpran pour dir i ankor aktiv kot nou, i annan serten outstanding lezot lobligasyon ki zot bezwen pe fer. Ou annan peyman, ou annan reveni ki ou'n gannyen or not, ou bezwen vin kot SRC pour ou kapab met ou bann keksoz an ord. Be it, apard ki sa peyman, ou napa peyman pour ou fer, me selman ou bann return ki ou bezwen fer tou le lannen, ou bezwen kontinyen fer li, kantmenm ou pa'n ganny okenn reveni. I ankor annan dimoun ouswa biznes ki pa ankor vin devan pour vin pey zot det ouswa deklar zot tranzaksyon. SRC pe donn sa bann dimoun e biznes ziska le 31 Mars pour fer li, san ki aksyon pli sever i ganny pran. I bon note ki sa dele letan ki SRC pe donnen la, i pa en peryod gras parey ti'n donnen lannen pase, me plito en peryod kot sa komisyon i pli toleran. Pou napa ankor amnesty. Selman, SRC i ouver pour dimoun kontinyen vini pour negosye son det avek SRC. I annan bann peyman by installment ki nou fer. E nou laport i ouver pour welcome bann dimoun. Akoz pli ou reste alekar, pli ou det i akimile. So, pli ou vin devan, ou kapab settle ou bann det. E bann dimoun ki prezan zot pa vini menm, zot kontinyen. Nou pou kontinyen avek nou bann seksyon enforcement. Par egzanp, nou pran zot larzan labank, nou kapab sezi zot bann byen, e pour le moman nou pe al en pe for lo kote prosekisyon. SRC pe osi ankouraz okenn endividi ouswa biznes ki'n annan sanzman dan swa zot non ou kontak pour enform li lo sa bann sanzman pour ki i annan lenformasyon ki korek dan son sistenm. Kondisyon letan i ekspekte amelyore dan nou rezyon pandan sa semenn ki pe vini. Dan en kominike, Biro Meteorolozi in dir sa apre ki lenterpretasyon lenformasyon ki zot pe ranmase ki montre ki sa move tan asosye avek lake en tanpet tropikal apele Batsirai ki pei ti pe eksperyanse sa bann dernyen zour, pe aprezan bouz ver bann zil Maskarèn, prensipalman ver Rodrig, Moris ek La Réunion. Nou a rapel ki sa de trwa dernyen zour in annan gro lapli, loraz ek zekler, e osi gro divan. E sa in okazyonn plizoumwen debouli later, pye dibwa tonbe e serten landrwa ki'n annan linondasyon. Lo kote bann zil elwanye, zot pou reste anba bann kondisyon nyaze avek gro lapli de tanzanot, me sa pa pou tro sever, sa pou plizoumwen sitiasyon pour semenn prosenn antye. Miot Total Eye Care in konmans vwar pasyan depi semenn pase. Nou a rapel ki louvertir ofisyel sa klinik ti fer resaman par Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ek son madanm Linda, dan prezans Minis pour Lasante Peggy Vidot ek Direkter Miot International, Dokter Preet. Sa klinik i en kolaborasyon ant Miot International ek Visus Optical Seychelles. Miot Total Eye Care, ki baze dan batiman Espace e ki'n ouver son laport pour bann kliyan isi depi 3 semenn pase, i en kolaborasyon ant Miot International e Visus Optical Seychelles. Direkter Miot Total Eye Care, ki ti osi propriyeter Visus Optical Seychelles, Lisa Chetty, i dir ki sa kolaborasyon in vin apre ki bann dimoun sorti kot Miot International ti vin vizit bann fasilite prive ki donn swen lizye isi Sesel. Zot ti anvi en randevou pour vin war kot mwan, so, in arive, zot in vin vizite. E apre zot in retournen, zot in dir mwan, i paret ki mon sistenm travay i in line avek zot sistenm travay. E zot ti anvi, zot in enterese pour mwan vin war zot letablisman laba. Akoz even si zot ti anvi mon kolabor ek zot, pour mwan, mon pasyan ti avan tou. Mon ti dir ek zot, mon pa pe refer pasyan si mon pa konnen kote mon pasyan pe ale. So zot in envit mwan, mon'n ale, mon'n vwar Miot International. Mon ti vreman sirprann par zot standar ki zot travay avek. Even zot managing director, ki mannyer i dedye en kantite son letan pour li vwar son bann pasyan personnelman. nou'n fer en partnership between Visos Optical avek Miot International pour nou kree Miot International Total Eye Care. Son lagreman ki nou'n fer, se zot absorb mon lakonpannyen, e anmenmtan zot fer sa lenvestisman pour tou sa fasilite la. E mwan, mon anmenn avek mwan mon platform ki mon ti'n kree isi Sesel. Madanm Chetty i dir ki menm pandan letan COVID, i pa'n aret travay, e in vwar ki son bann pasyan in annan bezwen pour swen pli spesyalize, alors in ansanm avek Miot International, zot in met lide ansanm e deside pour travay ansanm akoz zot fason travay i parey. I think the collaboration is a win-win situation. Mrs. Lisa Chetty is already providing all the diagnostic services in Seychelles, and Miot is partnering to provide all the treatment in-house. 2017, 2018, 2019, each year we had around 1,500 Seychellois coming to India just for eye treatment. And I think virtually all that treatment can now be done in Seychelles without having to leave the country. Miot Total Eye Care i donn tou servis ki annan pour fer avek swen lizye. Bann servis ki nou ofer i from teste lizye li menm, nou pou provide linet, contact lens, tou sa bann ki Visos Optical ti pe fer. Me an adisyon isi, vi ki nou annan en surgeon, so tou dimoun ki bezwen tretman segonder from sa, i bezwen son tretman pour glaucoma, i bezwen laser, i bezwen okenn loperasyon pour lizye, i pou gannyen. Nou pou annan bann, en dimoun i vini ek en aksidan ki menm son cornea in tear, i pou ganny lasistans ek sa. Nou annan bann, even loperasyon ki nou annan bann dimoun ki ganny problenm avek zot popyer, nou pou fer sa bann loperasyon pour aranz sa. Pterygium, sa lapo ki pouse lo lizye, me kantite dimoun nou vwar isi, nou pou fer loperasyon pour tir sa. Bann dimoun ki annan bouton lo lizye ki cosmetically i afekte zot, so nou kapab remed sa sitiasyon. Nou annan tretman ki apel tarsorrhaphy pour bann, nou apel li en ulcer lo cornea ki pa pe amelyore. Bann dimoun ki bezwen, ki'n al fer loperasyon pour reattach zot retina, from retinal detachment. So nou kapab tir silicone dan lizye. Bann dimoun ki annan problenm ki zot lizye i either en pti pe tord, vi andan, vi en pti pe deor, so nou pou koriz, nou apel li squint correction. Apre nou annan bann kondisyon ki kapab arive ki dyabet dan lizye ki zot pe ganny bann lavenn pouse, ouswa dan macular degeneration, ki zot bezwen en pikir dan lizye pour aret kontrol sa bann nouvo lavenn ki pouse. Sa osi nou pou ofer, i apel intravitreal injections. Madanm Chetty i fer resorti ki pour bann loperasyon pli konplike ki zot pa pou kapab fer kot sa fasilite, zot pou refer bann pasyan avek Miot International dan Lenn. Parmi bann etidyan ki'n fek ganny zot rezilta IGCSE, i annan en group etidyan La Digue ki'n fer byen. Nou lekip ti koz avek de etidyan ki'n fer pli byen dan sa group. Adriano Ulco e Gaël Micock pe lekol La Digue depi lakres ziska S5. Sa de etidyan in fini fer zot legzanmen IGCSE e zot in fer pli byen dan tou size ki zot in fer. Zot pa ti pe ekspekte pour fer sitan byen dan zot legzanmen, sirtou akoz sitiasyon COVID-19, kot zot pa'n kapab al lekol akoz ti fermen e zot ti bezwen fer zot bann leson online. Bann etidyan ti annan omwen wit size pour fer, me Adriano in fer enn an plis ki art, e an tou in ganny senk A star e kat A. Actually, mon soke bann pwen ki mon'n gannyen, mon independent learner. Mon fer tou mon zafer mon menm, me, but mon still ganny sipor avek mon bann teachers. Mon teacher maths ek physics, i ti vreman resourceful, in donn nou en bon pe papye, en bon pe resources, tou nou bann zafer ki nou ti bezwen. And mon krwar en challenge ki mon ti gannyen, i ti lakantite size ki mon ti pe fer. Mon ti bezwen study en bon pe, ti annan bann swar ki mon ti pe dormi parey 1 er ouswa 2 er bomaten, mon granmer touzour pe scold mwan, pe dir mwan al dormi. Epi, like, konman mon dir, si ou anvi en zafer dan lavi la, ou bezwen devoue, ou bezwen kontinyen travay. Gaël, li, in fer wit legzanmen e in ganny trwa A star, kat A e en C. Mon kontan sa bann rezilta ki ti dan A star. Selman mon en pe dezapwente pour maths ek angle. Mon ti ekspekte, sa i sa bann size konmsi mon ti ekspekte mon pou fer pli byen. Ti annan en pe letan nou ti bezwen fer leson online, ti en pe difisil. Selman towards the end, ti pa'n encounter bokou challenge. Zis ki manke, mon konmans study en pe tro tar. Direkter sa lekol, Michel Madeleine, i dir ki i tre satisfe avek performans sa bann etidyan. Sa lannen nou tre satisfe, tre kontan. Annefe, i premye fwa nou ganny en tel rezilta, kot nou vwar bann marmay in perform tre byen konpare avek bann lannen presedan. Me selman sirtou i annan set zot ki'n anmenn sa bon rezilta. En garson, sa Adriano, ki'n ganny straight A's, in ganny senk A star avek kat A. E sa ki enteresan avek Adriano, menm ti annan size ki pa ti antre lo son timetable, par egzanp art, i ti vini dan weekend, epi dan vakans i ti vin fer, e in gannyen osi pour art dan IGCSE. Manman Adriano e papa Gaël i vreman apresye ki bann ansenyan lekol La Digue in fer pour bann etidyan, sirtou pandan letan ki lekol ti fermen akoz COVID. In en travay ase difisil pour li. Kot mon'n war li lev 4 er bomaten, dormi 6 er, leve ankor 7 er pour al lekol. Me selman mon kontan, mon war, i war pour dir travay dir i aport fri, so pour mwan sa i en gran lafyerte. E pa zis pour Gaël, pour lekol La Digue antye. I annan bokou lezot zanfan ki'n travay dir, mon kapab dir ou, mon konnen ki'n dan lakour practically tou lazournen, se Adriano. Felisitasyon osi pour li e pour lezot zanfan dan sa laklas, e mon krwar sa voyaz La Digue, zot in travay. E felisitasyon osi i al pour Ser Michel ek son lekip teachers isi La Digue, keep up the good job. Mon ti konnen i pou byen fer, akoz depi lakres ziska tou son bann level primary, in touzour byen fer, in touzour fer mwan proud. Me selman sa rezilta in konmsi in eksploz leker. Mon super kontan, akoz mon trouve in devoue pour son leson. I en marmay ki letan pe met li study, li menm i al fer son resers, li menm i al rod tou zwen. Konmsi pa pou la pou asize, ou war li, in touzour ganny sipor bann teacher lo La Digue. Kanmenm dan weekend, zot annan extra class, i rod son letan. Apre osi, remersiman pour tou bann teachers lo lekol La Digue, Ser Michel e tou bann segonder, bann primer teachers. E touzour konsernan bann rezilta legzanmen, SBC in osi aprann ki annan bann zenn ki'n fek fini zot letid A-levels e ki zot in ganny bann bon rezilta zot osi. Sa i malgre bann difikilte ki pandemi COVID-19 in enpoze pandan sa dernyen 2 an. Nou ti ganny sans rankontre enn de sa bann zenn ki zot paran ti'n kontakte nou oubyen ki nou menm nou kot SBC nou ti'n aprann ki zot ti'n fer en bon performans. Bichenti Labalen in lekol Mont Fleuri depi lakres ziska S5. E malgre lapli, sa garson ki'n fek fini son letid kot lekol letid avanse, ansanm avek son manman, i retourn kot son ansyen lekol pour partaz son bon nouvel avek son bann ansenyan. Bichenti in ganny A star dan kat size ki in fer lo nivo A-level, matematik, chemistry, physics e computer science. Sirman rezilta ki fer son bann ansenyan kot lekol Mont Fleuri vreman fyer. Wow, wow. Kat A star, en? So, felisitasyon. Mon pa konnen ki mon pou dir ou. So, mon pa sirprann. Akoz i sorti la avek A stars. So, i kontinyen. Lazwa osi pour son ansenyan ki'n fer li lekol depi S1. I'm so proud and happy as a teacher. E zisteman, se sa sipor bann dimoun otour li ki Bichenti i dir in ed li fer sitan byen. Mon still en pe dan sok, mon pa le krwar sa i mon rezilta. En keksoz ki mon konnen ti en gro par ladan, i sa sipor ki mon gannyen ek bann marmay dan mon laklas menm, mon bann lecturers, mon fanmir, in toultan la pe ed mwan kot mwan mon war mon pe dout mon lekor ki mon pa kapab fer, zot in la pour pous mwan devan. I vin kot mwan, vini dir mwan koumsa debout, donn li en hug. Ler aprezan mon hug li, mon dir li, be pour ki rezon? Zis i tir son papye, i montre mwan, e lo la ti annan son four A star. E zis mon'n anmay li dan mon lebra, mon'n plere. Ek lakontantman, byensir. E knowing ki in achieve sa ki ti konmsi toultan pe aim. E konman en paran, mon vreman fyer. Mon pe mazin follow en course mechanical engineering e apre mon ava gete, petet mon ava dan medical field, petet pour bann zafer avyon, mon ava gete. Bicente pa le sel etidyan ki'n anmenn bann sitan bon rezilta dan legzanmen A-Level pour 2021, menm pandan en letan ki pandemik COVID-19 ti pe anmenn bokou difikilte dan sistenm ledikasyon. Kot son lakour Bel Ombre, nou ti rankontre Bertrand Morin avek son paran. Bertrand, ki sorti Independence School, in fer kat size li osi, chemistry, physics, biology ek matematik, e pour tou, in ganny A star. I dir ki malgre zot in bezwen fer serten laklas online e mank sa enteraksyon direk avek zot ansenyan, led son bann ansenyan ek son papa, ensi byen ki bon planifikasyon e en bon balans, in ed li pour fer byen. I made sure that every day, before I went to sleep, I would have a to-do list of everything I would have to do the next day to ensure that when I wake up, even though I'm not at school, I would still be on track and do things that I would need to do. I always made sure that I would study and also balance out the time that I would relax. Like, I would make sure that if I study for 2 hours, maybe I watch a 1-hour movie. I would never study continuously for 6 hours. I don't believe in that personally, because you would be brain dead by the sixth hour. If you want to achieve your goals in life, you will have to make sacrifices. Like, I've had to make sacrifices. So they must be prepared to make those sacrifices, and eventually, when you attain your goals, you will be very much happy with your work that you've done. Before I go to university, I plan on working on attachment to get some experience. When I go to uni, I hope to study electrical and electronic engineering so that eventually I could become a chartered engineer. I demann bokou inputs de nou par pour fer sir pour dir i ganny sa sipor ki i bezwen. Akoz sa i kapital, mon sipoze, avek tou zanfan, si ou le i fer byen lekol, ou bezwen donn li tou sa lasistans ki i bezwen, montre li pour dir ou enterese sa ki i pe fer. E toultan ou bezwen la pe demann li kestyon, kwa ki'n fer ozordi, e dan bann legzanmen ki i fer, ki son rezilta, pour montre li pour dir ou enterese ou osi ki pe pase. E Bertrand, before ki i ti sit sa kat legzanmen, i ti annan dan li pour li ganny sa 4 A star. Me selman, you never know the end result. But the end result in montre ki in byen fer. We are very happy. Kot lekol letid avanse Anse Royale nou ti rezwenn Bicente. Avek li ti enn son kanmarad lekol, Chilufya Chisambo. Sa de garson ti dan menm laklas matematik e zot in vin partaz zot nouvel avek zot ansenyan. Chilufya in fer trwa size A levels, matematik, physics e chemistry, e in ganny A star pour tou le trwa. Chilufya, ki toulede son paran i travay Sesel, ti vin isi ver lafen 2019, sorti Lazanbi. E pa bokou letan apre, i ti konmans son letid A levels. Chilufya i dir nou ki li, i ti bezwen fer fas avek en lot kalite difikilte. The first challenge I faced was, of course, the weather. I mean, it was always hot, so I was trying to adapt to that, and then how would I study when it's always hot? But as time went on, I adapted and then arrived at the school. I arrived a month late, so I had to find a way to catch up to all the work that was done when I was absent. Then I started to catch up, but thanks to the teachers, the lecturers, the students, they helped me fit in. But I did kind of find it a bit difficult to adapt to the language, learning the language, and also coming to just a different environment from a different country. My parents, they were very happy. They were happy because they could see how hard I used to try. They used to help me out, like, try to be disciplined, especially with the pandemic. And they were really, really, really happy, and both of them are proud. Chilufya pou kit Sesel pour retourn dan son pei byento. Kanta Bicente e Bertrand, parey lezot zenn ki'n fini zot A levels, zot pe fer demars pour idantifye en liniversite pour kontinyen zot letid. E nou a dir felisitasyon sa bann zenn e anfet tou bann zenn ki'n sorti avek bann bon rezilta dan zot legzanmen. Nou pas lo en lot size aprezan. En lot madanm santener in mor sa semenn, sa i Madanm Angèle Labiche, ne Dogle, ki'n mor yer bomaten apre en kourt maladi. Madanm Labiche i fek selebre son laniverser 100 an le 18 Zanvye. Dapre enn son pti zanfan, Clément Dogle, Madanm Labiche ti tonm malad Merkredi sa semenn e i ti mor Sanmdi bomaten. I dir ki son granmanman ti toultan dir ki i pou fet son laniverser 100 an avan ki i mor. SBC i pas son kondoleans avek lafanmir Madanm Labiche. SPTC in anonse ki i pe rekomans servis bis lo semen Lentandans. Sa semen ti fermen tanporerman pour servis bis depi le 28 sa mwan, swivan restriksyon lo bann gro transpor ki servi sa semen. Me la, SPTC in dir ki i pou rekomans en servis limite apartir demen, pou annan en servis shuttle ant Lentandans ek Quatre Bornes. Ki mon pou termin sa bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Me la, mon a dir ou pas en bon kontinyasyon lasware.